Maka segala yang ada, segala yang wujud. Kita ini ada, segala sesuatu ini ada. Adanya di dalam ketiadaan. Ya. Segala yang wujud, segala yang ada, semua kita ini ada di dalam ketiadaan. Ada dalam kekosongan. Ada dalam kehampaan. bagaimana memahaminya kita ini ada di dalam ketiadaan segala yang wujud dan segala yang ada ada di dalam kekosongan itu ini yang disebut namanya ilmu mengambil buah di dalam biji Hah? menebang pohon di dalam bijo bukan ajo bijo tau bijo? biji Nah, lihat, saya mengantarkan eh, pemahaman ini, ya. <tuh> Ini gambar apa namanya nih bu? Pohon nih. Pohon apa namanya? Ah, jadi karena Ustadz yang menulis, Ustadz yang tahu tuh. <laughs> ya. Ah, ini batang pohon. Ya, kita anggap batang pohonnya tuh batang pohon mangga. Anggap. <laughs> kita lihat ya. Ya, daun, nah, ini daun, ya ranting ya batang urat ya akar nih nah. kalau kita lihat dari atas dari pucuk dari pucuk sampai ke daun sampai ke ranting sampai ke dahan sampai ke pokok sampai ke akar yang nampak sama Bapak Ibu itu yang mana dari ujung sampai akar yang nampak apa di situ yang nampak apa? Yang nampak itu batang, Baji batang ya siapa yang lagi yang berani tampil beda yang nampak itu apa yang nampak itu adalah biji biji apa mangga. biji mangga baru kita tahu itu adalah biji mangga asalnya setelah kita melihat bu buah nah, kalau kita sudah melihat buahnya itu buah mangga Pastilah segala ini dari pucuk, dari ranting, dari dahan, dari batang sampai akar itu berasal daripada biji. Itulah biji mangga itu. Inilah yang Ustaz maksud mengambil buah di dalam biji. Belum kita memetik buah itu lagi dan nampak kita biji itu belum kita memotong batang itu dan nampak kita biji itu jadi kita memotong batang itu di dalam biji mengambil buah itu di dalam biji apa maksudnya memotong mangga memotong uh, batang mangga ini di dalam biji mengambil buah itu dalam biji maksudnya bahwa segala yang wujud ini mulai dari pucuk, mulai dari daun, ranting, dahan, akar itu semuanya itu sumbernya adalah daripada biji ini. Kan dari biji inilah munculnya urat. Nah itu tuh. mandan di bawah ke atas, muncul namanya dahan, batang, wah, perdahan, ranting, nah baru buah, apa, daun, pucuk, muncul buah ya. Jadi pandangan kita itu memandangnya kepada biji ini Bapak Ibu. Biji itulah asalnya. Asal daripada urat, asal daripada batang, asal daripada ranting, asal daripada dahan, asal daripada daun, asal daripada pucul, asal daripada buah itu. Dari biji ini yang mesti pandangan. Ini yang disebut namanya suhudul wahda fil kasroh. Nah, Suhudul wahda pil kasroh Pandang yang satu pada yang banyak Pandang biji ini maka nampaklah batang itu semuanya Atau kebalikannya Suhudul kasro Pil Pil wahda nah, Pandang yang banyak Pada yang satu pandang dari pucuk nih sampai ke akar-akarnya nampaknya yang satu tiang biji itu apa makna rahasianya nah, lihat kita antarkan ke sini ya pandanglah sekalian alam ini pandang segala sesuatu pandang segala yang wujud apapun bentuknya apapun rupanya apapun namanya segala bentuk dan rupa itu dan segala nama itu berasal daripada kekosongan ini. Nah, kekosongan itulah yang disebut namanya dengan Tuhan. Atau disebut namanya Rabbul Izati. Atau yang katakan namanya biji. Allah itulah biji dari segala sesuatu. Atau disebut nama Kiasnya adalah titik Allah itu yang benar-benar -benar titik sebenarnya. Nah, dari biji, dari titik itu muncul segala yang ada ini. Nah, segala yang ada itu dipandang munculnya daripada biji. Itulah diri Tuhan sebenarnya. Nah, kalau sudah terpandang Allahnya tadi, maka disitulah kesempurnanya pandangan kita memandang segala sesuatu. Pandang Allahnya, apa yang dilihat oleh mata. Apapun bentuk dan rupanya yang dilihat oleh mata, maka yang terpandang adalah Allah. Ya. Apapun yang dipandang daripada ranting, dahan, pucuk, daun, yang terpandang itu adalah bijinya. Ya. Jadi dari biji inilah munculnya segala yang wujud ini. Akar kan namanya, batang kan namanya, dahan kan namanya, ranting kan namanya, daun kan namanya, pucuk kan namanya, buah kan Anda pandang ini. Begitu juga lah kita memandang Allah itu. Bahwa segala yang wujud, segala yang ada, itulah sebenarnya sebenar wujud nyatanya akan dirinya. Maka yang dirinya itulah yang dikatakan Tuhan Namanya Allah Jadi Allah itu nama daripada dirinya yang kosong itu yang sebenar-benarnya Ini yang Tuhan itu Bapak Ibu Ya nggak bisa disebut tuh nggak bisa lagi diceritakan Itu yang dia sebenarnya Jadi kalau disebut Allah Allah itu nama bagi siapa Bapak Ibu? Allah itu nama bagi bagi dirinya diri yang mana nah, yang nggak bisa disebut nah, jadi Allah tuh nama bagi dirinya yang kosong tuh nggak bisa disebut tuh dia tuh nah, ini yang rahasia diri bapak ibu inilah rahasia segala sesuatu inilah hakikat segala yang wujud itulah Tuhan itu ini yang makna inna wa inna ilaihi rajiun itu maknanya itu sesungguhnya alam dan dirimu itu berasal daripada dirinya wa inna ilaihi rajiun karena segala sesuatu itu berasal daripada dirinya, maka tentu pulang dan kembali lagi kepada dirinya. Maka sesuatu itu kena asalnya daripada dirinya. Sesuatu itulah yang disebut namanya ujudullah. Nah, sesuatu itu yang disebut namanya dengan ujudullah. Sesuatu itu yang disebut namanya wujudullah. wujudnya Allah, Allah. Nah, sekarang sebelum kita gunakan bahasa sesuatu, sebelum kita gunakan bahasa alam, sebelum kita gunakan bahasa makhluk, nah mana yang dikatakan sesuatu alam dan makhluk itu yang sebenar-benarnya, yang dikatakan ujudullah. Yang dikatakan sesuatu alam dan makhluk yang sebenarnya, sebenar yang dikatakan wujud Allah itu, itu adalah nur. Ini dia, ini nur. Inilah yang disebut namanya sesuatu itu. Ini yang disebut namanya alam. Ini yang disebut namanya makhluk itu yang sebenar-benarnya. Maka alam sesuatu dan makhluk itu itu adalah wujud nyatanya akan dirinya yang kosong itu dalam pemahaman kajinya untuk melihat yang kosong lihat kepada yang wujud ilmunya itu untuk melihat yang kosong lihat kepada yang wujud karena yang wujud itulah sebenarnya diri yang kosong itu. Kenapa yang wujud itu adalah diri yang kosong? Karena yang wujud inilah sebenarnya berasal daripada yang kosong. Yang wujud inilah yang dikatakan wujud diri yang kosong itu. Di sinilah ustaz katakan tadi bahwa yang wujud itu berada di dalam tiada. Itu bahasa kiasnya aja tuh. Segala sesuatu itu berasal daripada tiada. Sekalian alam itu berasal daripada tiada. Kenapa sekalian alam, segala sesuatu yang wujud dan yang ada itu berasal daripada tiada? Karena segala sesuatu yang wujud dan yang ada itu, itu sebenarnya kenyataan daripada diri yang tiada itu. Nah, diri yang tiada itu, itulah diri yang kosong itu. Diri yang kosong itu, itu yang diri Tuhan. Yang disebut namanya Allah Allah itu nama diri yang kosong Allah itu nama diri yang gak bisa disebut Allah itu nama diri yang kehampan itu Itu maksudnya Nah dalam bahasa kiasnya tadi an ah, ini yang Yang biji tadi itu Yang ah. biji Tuhan itu yang satu titik itu Tuhan itulah asal segala sesuatu yang ada itu. Nah, ini yang dipahami. Karena dia ingin dikenal, dia ingin diceritakan, ya, maka dia mentajalikan dirinya. Itu bahasanya. Dia menampakkan dirinya. Jadi penampakan dirinya itu itu yang disebut namanya dengan nur ini dia. Sebut namanya dengan nur. Karena nur itu asal daripada dirinya, maka disebutlah namanya nur ilahi. Karena nur ini tempat memandang wujud dirinya, maka disebut namanya nur Muhammad. Maka nur ilahi dan nur Muhammad itu, itu tiada lain adalah dirinya sendiri. Disitulah dikatakan Nur Ilahi dan Nur Muhammad itu kenyataan untuk memandang wujud dirinya. Bukan dua itu Bapak Ibu. Satu itu penyampaiannya dua, penyebutannya dua. Tapi yang disebut dari yang dua itu hakikatnya adalah salah satu. Satu dia. Nah kalau dijelaskan, ya, yang Nur ini ini yang dikatakan, namanya dengan sifat. Sedangkan yang kosong, yang tiada, yang hampa disebut namanya. Ah, ini yang disebut namanya zat. Sifat itu ada di dalam zat. Ah, begitu dia ilmunya tadi itu, sifat ada di dalam zat. Jadi, sifat itu ada karena adanya zat. Kalaulah sifat itu ada kena adanya zat, lalu siapa sifat? Sifat inilah kenyataan untuk memandang zat. Jadi diuraikan dia dalam penyampaian gaji, nyatanya zat karena si sifat nyatanya zat itu karena sifat, zahirnya sifat itu karena zat. Memahaminya Bapak Ibu. Sebenarnya yang nyata itu sifat atau nyata itu zat zat itulah yang nyata. Ketika dia nyata, maka disebut Sipat. sifat dia. Baru zahir ilmunya. Lalu mana yang dikatakan dengan zat? Nah, ini untuk menzarkan ilmu, yang disebut zat itu adalah sifat zat yang disipati. Itu dia. Ya, saya ulangi lagi. Untuk menzarkan ilmunya, mana yang dikatakan zat? Yang dikatakan zat itu adalah sifat zat yang diisi disipati nah, sifat inilah sebenarnya sebenar wujud nyatanya zat itu yang sesungguhnya kenapa disebut zat jadi disebut zat ya untuk menjelaskan tentang dirinya ketinggian dirinya kehalusan dirinya Kerana dirinya tidak bisa dijangka oleh akal dan ilmu pengetahuan Maka diberilah ya, Pemahamannya Dengan istilah zat Jadi zat itu menunjukkan dirinya tidak bisa disebut Tidak bisa dijangkau itu nah, Kalau kita sudah sampai kepada puncak yang sebenar-benarnya tak boleh pula kita mengatakan Tuhan itu zat, tak boleh. Tak boleh pula kita mengatakan Tuhan itu sifat. Tak nah boleh. Tak boleh pula kita menyebut Tuhan itu asma. Nih. Hmm. Tak boleh pula kita mengatakan Tuhan itu adalah afal. Tak boleh kita. Ya, jadi Tuhan itu bukan afal, bukan asma, bukan sifat, bukan zat. Kalau tidak boleh kita menyebut afal asma sifat dan zat, lalu Tuhan itu yang mana? Allah saja. Tapi Allah yang kita sebut itu bukanlah Allah lafaz, bukanlah Allah kata-kata. Makanya Bapak Ibu jangan bertuhan kepada lafaz Allah. Jadi Tuhan yang kita maksud itu bukanlah Tuhan yang lafaz Allah. Ya, lapas Allah ini adalah nama untuk mengenali akan dirinya yang kosong. Itu tuh, dia ya Allah, itu lapas. Allah itu adalah nama untuk menjelaskan dirinya yang kosong. Itu jadi, kalau ustaz bilang, "Allah, jangan tulisan Allahnya yang dipahami." Ya, kalau ustaz bilang, "Allah, jangan kata-kata Allahnya itu yang dipahami." Kalau Ustaz bilang Allah, jangan suara Allah itu yang dipahami. Lalu mana yang Bapak Ibu pahami kalau Ustaz membilang Allah atau Bapak Ibu mengatakan Allah? Itu Allah yang kosong. Loh. Allah yang hampa itu. Itu Allah yang benar-benar kosong. Lalu apa hubungannya dengan Allah? Allah ini adalah nama dari yang kosong itu. Allah itu nama dari yang kosong tuh, yang kosong tuh dirinya. Karena dia nggak bisa disebut, nggak bisa ada analisa, nggak bisa dijangkau oleh akal pikir, ilmu pengetahuan. Maka disebutlah namanya Allah. Jadi Allah tuh nama bagi diri yang kosong itu. Bukan lapas Allah bapak ibu. Itulah Allah tuh nama yang sempurna daripada dirinya. Hal tak lamu lahu Adakah nama yang lebih sempurna lagi Nama yang lebih agung lagi Selain daripada Allah Tidak ada lagi Kita lihat satu-satu maminya Nah kalau kita zahirkan dalam bentuk huruf Allah Kalau kita hilangkan huruf alifnya nih Apa bacaannya lagi tuh Bunyinya tuh Lillah Nah Lila. Apa artinya lila tu? Karena Allah. Lalu kita hilangkan lam awalnya daripada lapas Allah. Apa lagi jadinya? Ah? Lahu. Lahu. Apa artinya tu? Kepunyaannya, miliknya. Lahu mulkus samawati wal ar. Kalau kita hilangkan lagi lam akhir daripada lapas Allah itu, ah, hu, nah, hu, hu wal awalu, wal akhir wa zohir wal batin. Nah. Kalau kita hilangkan huruf H pada lapas Allah ini, apa lagi? Ah, kosong. La sautun wala harpun allazina yu'minuna bil ghaib. Disitulah kita beriman kepada yang gaib itu. Gaib al yang gak bisa disebut. Yang gak bisa diceritakan. Maka Allah itu nama daripada yang kosong. Nama daripada kehampaan itu. Karena gak bisa dijangkau dengan akal fikir dan pengetahuan. Maka disebutlah dengan Allah.